Cu video mɛ cu jɛ skip kiɛ cu jɛ yɛl, minɛ mɛ da̱a̱n lat ɛ gua̱a̱th mɛ mini liŋ. Ruacɛ kɛ kui̱ dhɔaaran Gambela. Ɛn cä ruany ti ŋuan cä kɛ nɛn kä social media, article ti ca gɔ̱r kiɛ message la gɔ̱r kɛ. Gaat mari kɛnɛ dämari kɔn gɔ̱r kä social media. Dhɔran däk yɛn kɛ däk. Cä nɛn kɛ gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cɛ thil mat, canɛ thil mat kɔn Nuɛri kɔn ti kä Gambɛlɛ. Ci dhɔran cɛ la gua̱a̱th kueethä, gua̱a̱th dɛɛkä. Ŋäc kɔn diaalɛ gua̱n tɛ̈ran la dɔl kɔn ni ciaŋ gua̱a̱thdan ci mi gua̱a̱thdan cɛ tuɔɔk, ɛn bi kɔn yär. Bi raan bɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr däman, kɔɔr däman, kiɛ bi raan bɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr ram guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ mi gua̱a̱th derɛ la̱t kɛ cardan guic ɛ jɛ kɛ jɛ. Yɛ kuay la̱r ni mɛni. Yɛn ɛ diaalɛ kɔn ti la ruac tin da̱a̱k kä Nuɛri. La kɔn dhɔran kä Gambɛlɛ, thilɛ kɔr riet number one. Mi deri yɛ kulɛ decide kɛ jɛn ɣöö dee dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr kiɛ guur kiɛ mamadu. Derɛ kuɛ derɛ jɛ jek kɛ jɛ. La decision ni diaal lat kɛ kɛ federal government. Thilɛ kɔn lɛ riet, thilɛ kɔn lɛ state. Mi ti kɔn kɛ riet, by the way, dhɔran ciɛ cɛ gɔaa. Dee dak pi̱i̱ni mi da̱a̱n thil thi̱n. Ɛn ɔ dee jɛ rialikä dee kɔn te pi̱i̱ wun tämɛ mi dee kɔn kɛ riet. Dee dhɔran tämɛ karab mi da̱a̱n thil. Dee karab derɛ ti thi̱n. Carit kɔn ci jiɛɛk tin te kɛ puɔl ti di̱t. Right now dee kɛ rialikä ciɛ cit kɛ gɔw, ciɛ cit kɛ gɔw. Nyin kɔn diaal ɛ jiäk ɛ wen ɛ kɛ insecurity dan tuɔk dhɔran kä Gambɛl näk la nak kɛ kɔn nɛni. Ɛ bɛr kɔn tin te rɛy ruɔmni. Ɛ mi kam kɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ti diaal ti ciɛ ci kɛ thuk. Lar in yɛ ɣöö nɛnɛ thurbilan ci gɛr kɔn, thurbilan gɛr kɛ jɛn in nhial. Thilɛ kɔn riet. Ma mi dɛk yɛ rudun ruac na kä social media. Kä thilɛ yɛ state, thilɛ yɛ riet, ɛ cäŋ yɛn majority, kä thilɛ yɛ riet thi̱n, guiɛ jɛn ɣöö baŋ. Cua rudun moc kɛ buɔ̱t luaac kiɛ kɛ tɛ̈ri ti thil thar. Ɛn ɣöö ŋakä jiäkä i̱ ŋakä guayä. Decision ni diaal wakä la nhial, thilɛ kɔn decision. Mi wä kɔn ti kɛ decision ni ti diaal bikɛ gɔw. Kɔ ci kɔn bi la ŋak ni ŋak nɔm ni ɛn ɣöö ŋakä jiäkä kiɛ ŋakä guayä. Bi kɔn cua lar ɛn ɣöö wanɛ kä poll. Wanɛ kä election. Wanɛ kä kuny kua̱ri. Bi nɛy diaal kɔn ti nhɔk ram ɛmɔ bikɛ wä cuɔ̱ŋ jɔɔk raandiɛn. Bɛ cua easy, thilɛ ko̱r, thilɛ kuëth mi te thi̱n. Bɛ cua mi gɔaa. Duundɛ ɣöö gaat maar kɛnɛ nyiee maar tin da̱a̱k kɛ Nuɛri kä social media kɛ kui̱ dhɔaran i̱ Gambɛla. Kɔn thilɛ kɔn riet. A lo̱c ce̱t kɔn kɛ luth mi rot. Kä thilɛ ram liŋ jɔwdɛ. Jɛn ta̱a̱dan tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛn gaat mani kɔn ku kɔn lɛ go̱r ni dee kɛ ti gɔw la̱t. Kua kɛ dɛrɛ kɛ tet gua̱a̱dɔdiɛn. Cikɛ kɔn kukɛ dɛrɛ kɔ. Nhɔakä kɛn nɛy diaal kɔn ti la kua̱r kɔn in kɔn tin la opposition tin la kɛn ka jek. Tin kuanykɛ kiɛ ruackɛ kɔn. A cäŋ thilɛ riet bɔni mi dɔ̱ŋ dee wä liŋ nhial thɔŋ mi. Ɛn ɔ kɛ kui̱diɛn. Dee lɔcdan dee ra tɛth kɛ ramdan ci baŋ ciɛ jek. Dee kɔn ku la juŋ jɛn ɣöö di nhɔk nɛɛku cu nɛɛku cukɛ dɛɛk. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ala thuɔ̱k thilɛ kɔn, thilɛ kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi dee kɔn kuɛ̈ran dee kɔn ɛ kuany kɛ jɛ thilɛ kɔn. Run diaal ɛ ti kɔn nɛn li̱w ni kɔn. Thil mi canɛ, thil mi gɔaa mi lɛr rɔɔdɛ. So kui̱c ɛmɔni dee jiök ɛn ɣöö di wä jɛ rudun kɛ dɛɛk ɛn daanɛ nɛɛnɛ kä social media. Kɛ ɣöö cɛ dɛɛk cɛ nɛn ɛ tämɛ dɛɛk mi di̱i̱t. Run dee ci duɔth jɔk ɛn ɔ cɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä ci nɛy ti ŋuan bä cikɛ ruac. Ɛn ɔ Nuɛɛri gua̱a̱thdan ci duŋdiɛn cɛ cop. Ɛn ɔ la tëëkɛ ti bɛc bɛɛc ti bi kɛn kɛ lät kä rɔ̱diɛn. La nyiir kä rɔ̱diɛn bi duŋdiɛn ɛ gɔaa mɔ bɛ cu jiäk. Dämaari kɛnɛ nyiamaar mi cɛ tekɛ mi tɔɔl mi ci Kuoth ɛ ruɔ̱ny kɔn ɛ cɛ ka̱m kɔn ɛn ɣöö ram ɛmɛ cɛ la jɛ ramdan bo̱o̱th kɔn. Beni walɛ beni dee gua̱a̱n dee kɔn cuŋ kɛl kɛ dee kɔn support ni jɛ kä ɣöö derɛ mi gɔaa derɛ jɛ la̱t. Duundɛ mi kɔn wiat tekɛ dääk inɔnɔ. Nɔ thilɛ gua̱a̱p bi kɔn naŋ thi̱n. Ɛn I don't care nɔ bi dhɔrɔdiɛn kiɛ dhɔrɔdiɛn as long as ji̱ Nuɛr mi mɔ lät Nuɛrikä, I stand with you. Cɛ Nuɛr yɛn kɛ dee mi da̱a̱k mɛ dɔ̱ŋ kä kɛn mi tuɔk rɛy tëëkɛ dee nɔ bä Nuɛr bä kɛ da̱a̱k. A cäŋ bä tëë ram mi nyiirä kiɛ lo̱kä mi te dhɔrɔdiɛn cɛ na go̱o̱r nɔ bɛ nyuɔth nɔ ŋakä mi tëë nɛnɛ kiɛ nyiirä kɛ ɣöö ciɛn gat dhɔriɛn. No. Ŋa̱cɛ ni kɔn kɛ kɔn kɛl kɔn Nuɛri. Dhɔran mi ci kɔn bi rialikä thil radädiɛn. We are the one mi bi rialikä. But mi kɔn wiaa go̱o̱r ɣöö banɛ dääk banɛ jɛ la nhiam. Nɔ thilɛ kɔn gua̱n banɛ wi̱i̱ thi̱n. Duŋ mi la lɔcdan la Kuoth Nhial a wi̱i̱ thi̱n cɛ right now derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ derɛ lo̱c kɔn kɛl kɛl derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋa mi nhɔk ɛmɔ dee do̱n Nuäär derɛ gɔaa kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ca dee ruɔ̱ny kɛ bieyni ti gööl ti kɔ̱kiɛn. Ti ci kɛn lun mɛndan lut kɛnɛ. But la thurä diɛn ɛn gɔaa ni jɛn la kulɛ wiaa bee gua̱a̱thdan ɛn dɔ̱ŋ ca raan ca jɔw nyɔt thi̱n but ɛ wrong. Ɛn thilɛ kalar dɔ̱diɛn la na go̱o̱r nɔ bä thuɔ̱k bɛ lar. Thilɛ dhɔr mi kua̱c cuɔ̱ŋ kɛ jɛ bɛ lar ɣöö dhɔr ɛmɛ i̱ jɛn dhɔrdan ɛ nhɔakä. Ɛ kiɛ gɔwkɛ. Ɛn ram mi ci baŋ ci jek ɔni la na ŋɛɛth ɛn ɣöö ci mɛn ca lar kä Baibol ɛn ɣöö ca puɔth kiɛ ca jɛ kuany ɛ Kuoth Nhial. But mi ciɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ ciɛ jɛ kulɛ ben ba̱a̱c duɔ̱ɔ̱pdan dɛr kɔn ruac kɛ jɛn then ba kulɛ jiök ɛn ɣöö ji̱nɛ nɛmɛ cɛ gɔaa nɛmɛ jiäkä. Wanɛ nɛnɛ kɛnɛ kɔn ila la̱tkɛ. Dee diɛɛri kɔn kɛ tin kɔn bɛc bɛc ti kɔn jiäk kɔn kɛ. So mi canɛ kuɛr mi gɔaa canɛ jiäk mi ci bɛ rɛc. Ma dee kɔn pressure jɛ dee kɔn nyun jɛ wä nhɔk nɛy i̱ lɛni mi gɔaa ni jɛn kɛn wä dɛr community dee jal liŋ. Ɛ kɛn kɔn dee kɔn kula dee mɛn kɛnɛ kɔn. But cu mi waran kuany ɛn wä ŋak i̱ ɛ kuäär thilɛ kɔn power thilɛ kɔn luaŋ. So ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee kam kɔn please nyuakɛ kɛ da̱a̱dädiɛn. Kɛn nɛy kɔn diaal kɔn di̱n ti ruɔl Ethiopia kä Gambɛla ni wä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ kɔn kɛɛl.